Ala nau masuk ma amang paditatta rapdot pahralado rapdot yakai na kota lama ketidakon hapor sa nasida rap jongjong mahita. Horas madihita saluhutna ruas ni tuhata na hinaholongan namarpungu dohita muse sadarion ima di minggu infokapit lapatanna jowon nama au jadi alusakku maibana debatado na mga lusi jojota atong taharinggacon ma jojo tutuhata pardenggan basa si topa langit dohot tano. Hot do padan dohot waso ni debata na manok tong doi rodi saliling nililing na. Alani ita ingot ma na manok tong do lehonon ni Tuhani akan adenggan tuhita hobar tupadan binahenai tapuji maibana tai dehomma jala ta olopon Tuhani. Puji ma debata nani anado puji debata nungase sado sabi malumdu otro habi puji ma debata nani anado puji debata olopon Tuhani atinda kondengani masarai sayara undongani rotusi maluai olopon Tuhani atinda kondengani masarai Marhite-hite goarni debata ama
dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Songonod do didok Tuhan Jehovah, jawon na maaw, jala alusak kumaybana, say dong anakku do ibana jupa di area gogotan, paluaw ku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, say pamahapok ku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli, jalanamian di linggoman ni pargogo naso hatudosan, namadok Jehovah haporusakku, jala partano batuaku, debataku marha perusan tuhodo au, haleluya. Martangiang mahita, alea manami para sirohana sumurung, debatani hatuon nami, huingot hami do di aka arion panaonon dohot hamamati ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pahibul marohan nami, jala parbadiai mamikiri sude natinonai, patadahon matu hami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap, dohot sakasakap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manubus hami, asa martua hami marhite-hite siani rodi saliling nililing na, say patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu infokapit sadarion, imana tersurat di patik patoluhon dohot lapatanna, dangja di dohonon goar ni debata, yang goso ture dalanna, aihona uhumna dosogot akkana marsineang di goarna, dia do lapatan nii, odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unak kita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangaci, marhite-hite goar ni debata, ai dinatar sosak, dohot di tangiang, dohot di puji-pujian dosi dohonon goar ni debata, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Yesus,
matopoti ma dosata nagudangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido. Ale Tuhan debata amanami di partikianon lam turagat nado akahuaso ni portibion na mga rongomi hami jalanaeng liluhonon na do hami mardaw siyanho di nama masa ni akka parukilon dohot si taonon saynaeng do ditaluhon hami alasoada hagogon nami say pahot mapadan mi di rohanami jala say paingot hami di hanguluan ni huasom natuk mangurupi dohot margugoyhon hami asa tungmonak kami di labungmu di baheni ale Tuhan marpamuati maroham di hami jalo mahami mulak tu padan dohot tu bagabagam. Saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Amen.
Baga-bagani debata taringot tu hasisani dosata, songonodo hatani Tuhan Jahoba, nunga pola hupasisi akka pangalosim, songon obun, jala songon obu manorop akka dosam, say mulak maho tuaw, ayaw do si paluaho, hasangapon madi debata na dikijang. Hatani debata turupuk epistel di minggu infokapit sadarion tarsurat di sada Petrus tolu ayat 10 sahat rodi ayat 22. Aidoho do Kristus mate sahali alanya kadosa natigori humokop akka pargeduk asa ditugion hita tu debata na tarbunu do ibana ia dagingna alai di pangulu do anggo todina. Akan naso manguloy na jolo, di na may mahon labas ni rohan ni debata, uju dia ka ari ni Sinoak, di pinaulina paraw nagabe halwaon ni naotiki, ima nawaluhalak marhite-hite aiki. Disiamu ni debatado ibana dunglaw tu banua gijang gabe maruduk do tu ibana aka surusuruan aka gonggoman dohot aka hagugoon ima sahatna martua do aka natumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Hati
hatidakon ma hata porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumapalangit dohot tano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabiad siyanto di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinorsilang, na tua tu bonotoru dung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahunul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, disimay bana pay mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mula mangulu do sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan naso rasuda. Amin. Tikting namasa di Huriatta. Tikting Minggu Info Kafit tanggal 21 Februari 2021. Dohot topik padan dohot huaso ni debata. Paduahon parhobas boy mata jaha di warta jemaat. Patuluhon tikting namasa. Parjolo Minggu Info Kafit. Sadarion Minggu 21 Februari 2021, ima Minggu Info Kafit, namar lapatan, ujuon nama ahu, jadi alusaku maibana. Topu Minggu adalah padan dohot waso ni debata. Paduahon parguru maka tidak kon hapor syauna. Sadarion Minggu 21 Februari 2021 patu paun ni huriatta do maka tidak kon hapor syaun ma akka yanakon ni huria naung marguru nasalelingon di parmingguan arian pukul 10 wit toropna 22 halak jaladung sidung parmingguan di udutima marulaun nabadia rap dohot na torasna. Patuluhon pasahat tohonan situa. Di hari Minggu tanggal 7 Maret 2021 pukul 10 wit pautu paun huriatta do pasahat tohonan ha situaun tuaka calon situa nang marguru na salilingon. Papaton pertanyaan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 27 dohot 24 Februari 2021 patu paun ni huriatta do pertanyaan wilayah maringanan di gerejaon masuk pukul 20 wib. Alani i sesohon matu sude ruas ni huriatta asareta madohoti pertanyaan wilayahi. Wilayah na patupa pertengan wilayah na Sailaon madohoti pertengan hari Selasa jala wilayah na patupahon pertengan hari Rabu na Sailaon madohoti pertengan di hari Rabu. Palimahon rapot panitia sarana parkir dohot dalan. Di hari Minggu tanggal 20 Februari 2021 dung habis permingguan harian, panitia sarana parkir dohot dalan patupahon rapat rap dohot perhaladu.
alani i nisosohon ma tu sude panitia dohot parhalado asareta nama dohoti rapoti lumobi seksi dana dohot parhalado soni seksi dana di Ganup wilayah. Onopon sermon kategorial dohot kur. Hobar tu program kerja tahun 2021 ni huriatta. Pakobason sermon kategorial diaktifkan ma di mingguan. Jala sude hubungan kor dibahen ma jadwal marende di Ganup acara minggu. Acara minggu manugut arian dohot acara minggu botari. Laos soktong mematuhi protokol kesehatan. Papituhon, kebaktian remaja Naposo HKP Harapan Jaya dari Sabtu 27 Februari 2021 pukul 10 siang WIB di Gereja HKP Harapan Jaya di Patupa kebaktian remaja Naposo Bulung dohot tema Fellowship in Love manang Rom 12 ayat 10. Disasohon tu sude remaja Naposo Bulung ni huriatta asareta mandohoti kebaktiani laos mematuhi protokol kesehatan. Pawaluhon dana pengadaan sarana parkir do dalan laho manggarta tano na dituhur ni huriatta laho sarana parkir do dalan. Di hari koton panitia do dana laho manggarar tahap perjuluh godang na sada 1,5 miliar hobar tuha putusan ni rapot huria dohot panitia. Dana laho manggarar ima marhite jaji iman ni sude ruas dohot malui dana tu duru ni huriatta marhite proposal dohot poti pelean uju haruar sing gereja dung sidung parminggon Ganup minggu. Alani i ni sosohon ma tu sude ruas tatopoton ma jaji imat tabe laos tuga tagarar ma marhite nama cicil mana menggarar lunas marhite sitwa wilayah manang melalui transfer tu rekening ni huriatta. Papaton parhepengon. Parhepengon ni huriatta di mingguon boy matajaha di warta. Saldo kas ni huriatta per 20 Februari 2021 kas huria godangna minus 75 juta 710.510 rupiah. Pusat 1.111.550 rupiah. Diakoni 137 juta 461.515 rupiah. Pembangunan 1.300.000. Transitoria godana 10 juta 400.000. Sarana dalan dohot parkir godangna 96 juta 250.720 rupiah. Laos disasohon ma tu sude ruas ni huriatta asa tagarar ma pelian bulanatta pelian parmingguon virtual na tadohoti di bagasta dohot janji imat tabi. Tuhatta ma amasu-masu parhepewon ni huriatta. Palimahon ulang tahun. Torop ni huriat torop ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguon godangna 36 halak. Parhalado ruas pasaton selama ulang tahun madi songon dihatani di batana madok di pesalmen bidu sia berusaha daya saplonom sai pamahepon do di ibana sari matua jala patari deonokku tu ibana hatuaku. Songani matiting namasa di huriatta dohot parhepengon di minggon. Tuhatta mana masuk-masuk. Mole ate.
Barita nauli di mingkuta sadarion imana tersurat di buku Sada Musa Bidusia mamuka maisian ayat walu saat rodi ayat 10 songonon matana di dok bisi dungini na debatana mamad dok sinoak dot waka nakna narap dot ibana botimai idama anggoau pahotoku ma padaku Tuhamu rodi pinoparmuna sugut do tunasa namarhosa namangolu akan narap dohotamu akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanon akan narap dohotamu sian luhut akan naruar sian parau rodi sudi pahapahanan ni tanoon pahotoku mapadaku dohotamu pabuan naso jadi beri pasonok niaek nasumar nasa namar daging ut pabuan naso masa be aek nasumari mangaripason tanoon dungini na debatama on ma padan ni padan nahubaen Tuhamu tadahna dohot tunasa namarhosa namangulu akan arap dohot tamu rodi saleleng-leleng na alibutong aki nahubaeni diobun ima tadani padaku dohot tanon oppe molo huparo obun tu tanon saitarida mahalibutongani diobun jadi ingotoku ma padan nahubaheni Tuhamu dohot tunasa namarhosa namangolu rodi sude namar daging pabua naso pamasaoku be aek nasumari mangaripason nasa namar daging sai baenoku do alibutongani tuobun asa hubereng ibana maringot padan saliling-liling na binahen ni debata tunasa namarhosa namangolu tunasa namar daging na ditanoon dunginin na debatama tu sinoak matadda ni padan nahubahen tunasa namar daging na ditanoon ima sahatna dangdung debata mentolerir hajahaton ni jolma di tonga-tonga ni portibio jala tagan somasa aik nasumar di dade batado hinadiak ni saluhut nasa hajahaton ni jolma hatiai luhut na dosa akka jolma na mangulu mangulakon dosa di bayani do bayan na diripason de batamar hiti-hiti aik nasumar 150 hari maliling na debata paroho naik na sumari alani siap masude nasa namarhosa daholad sinoak dohot keluargana yanakon parumaenna imana malua mariti-hiti rimas ni debata menguhum saluhut colmai jala di bagasan uhuman na pinamasa ni debata disima patar tarida debata parimas do debata na tahaporsiay jala na tatada nasolo kompromi dohot dosa na binayan ni colma nasolo kompromi dohot aja haton ni colma jala di bagasan rimas ni debatai tung suadong do nabui malua colma molo marroni rimas debata jaladung diuhum debata colmai marite-ite aik nasumar marpangulahi muamusero kani debata dida debata dang adok kape nabui malua molo marroni rimas ibana alanima di bagasan asini rohani debata ditatap colma natino panai ditatap sude nasa akan najina di honda di tanoon nasa namarhosa molo marroni rima si bana ko siap saluhutna caladanga dong nabui paluahon dirina sian rimas ni debata di baenima
ubay na makatay de batatu sinuak tung naso paroku be aik na sumar dang ala pabahenan ni col mau baen nagabe marbalik rohani de batasia rimasna dang ala ni nagabe arga jol mai di bagasan rohani de bata molo maroni rimas ibana alai tungasini rohana do asi rohani de bata di jol mai laos mar ite ite sian asini rohanai dang beri pasonon na mar ite ite aik na sumar ala saluhut na do ikon gabe manginona di rimas ni de bata molo di paro aik na sumari di bainima di hataho ni bana mar ite ite hatana tu sinoak na sujadi be bahenok aik na sumar jala de bata makatai dohot sinoak dakolan hata songon ita jolma makatai dohot dongat ta jolma nabui do hatat maruba dalam waktu sekejap molo takatahon di bagasan tikion nabirong boy do gabe maruba na gabe na hunik tangatahon musena hunik boy do maruba di bagasan sakidok mata gabe na rata-rata alayang gode bata dangono makatai gabe mibar sian pakatayolna hot do de bata di hatan jala hinorhon nina hot de bata di hatana dilekon de bata do marhite hite kuasona tadda ni padanna tu dolmai amunak kadongan marpada masa hali sada duli-duli dohot naposo jala di padan di duli-dulion tu naposo tagan sobor hat ibana mangarato di do ibana manangape na masa ito sugut anggohoy kosau dori pekunin tutudo najulo wala borha ibana to petor di tongos ibana do surak na muse tudongan na marpadano hot do pada ki tu ho ito jala molodung marhasilau mula doaunin jala sabulan dikirim dope surat pa 2 bulan to dikirim dope surat lau patuduhon holong ni rohana tu itoan dongan na namar padani alai dung patolu bulat to dung marsitadani bana dohot boru sana di tonga-tonga ni pangaratuani mulai mahar-har padan nai dang diingok be manurat surat mai jalalaos di surati itoani pe ibana muse manungguli padan nai tong dang dibalos ibana be ai nungau lomwar rohana mida buru na di pangaratuani alau muli do na di pangaratuani anggo na dihitani marsuhi-suhi buhina nai pangaratuano naga songon opal do buhina jala marhite-hite sian na masa nakin satokid do boy maruba rohani colmai jala ido bana di do alak batak sangguling obu ko rohani colma kalau dia berkata hari ini mengasihi kalau dia berjanji hari ini berkata cinta besok belum tentu cinta lagi kalau dia hari ini berkata bahwa dia akan tetap setia besok tidak akan setia lagi jangankan nih di tonga-tonga ni bagasnya ala Kristepe di gereja marpadan holong do roham holong do naulu do homakka holong yon naulu do jangankan 1 tahun 3 minggu be bahkan seminggu be dang berap sapodoma benasida ima padan di colma di tonga-tonga ni ngoluna di portibion padan di colma ya apalagi di tonga-tonga di partikiano dang di ngok colma be nagabe songon ido jati dirina molo marpadan colma sasitonga di tonga-tonga ni ngoluna ido patuduhon ise do ibana sasitonga molo di bagasan na say jocok mangose padanna ido banna di do kalak ibana SH do ina bahasa SH sigudak kata ay nako kakata ni sonari songonan songonadui alai sugut dang binoto songod dia ina gabi margelar may SH sigudak kata alanido colma di tonga-tonga ni portibio murado madok sido hononna jala di paingot do hita di bagasan pardalanan di ngoluta songod colma ita molo makatai ho jolo dilat jo bibir muasa makatai ho unang murama dok sido honon nalai dang ditepati nani dok nai
Janji itu adalah merupakan ikatan. Janji itu adalah merupakan suatu apa yang kita katakan, dan itulah yang harus kita nyatakan dalam hidup kita. Alayodau. Nah, juta kita bahkan marbaga-baga do ita di tonga-tonga ningoluta tu debata molo marhasil ya nakokon. Boy bana karejo leonokku matu joro ni debata manggarar jajiman. Alai lopus tau tu tau ngakarejo ya nakon. Tonggo dak taingo manggarar jaji matai. Hamunak kadongan molo tahon di bagasan rohata. Naeng maniani konido ulah honot tadi ngoluon. Cala molo tahata kama tada di tonga-tonga ni ngolutan nunga di lehon Yesus tu tonga-tonga ni portibion. Songo tada holong ni roha ni debata. Jalai ko Yesus ido namian di tonga-tonga ni ngoluta bahwa ibana do par holong ni roha di ita. Imata data. Jala juk do tau pau pasalib ni Yesus. Tu dia ita tapar horu korung. HP dak taboto. Molo tapar horu korungi. Duk do nagabi ikon si peopota di tonga-tonga ni ngoluta. Bahwa kita tetap membawa Yesus itu kemana. Alai dak sadar kita. Tapar horu korung do salib do hot gabar ni tuhatta Yesus. Alai di pasaran. Berbedai mahita dohok dongat tahalak nasing. HP tapar korungi didok jolma ma asal nakaristed dui gabe songoni ma atani jolma. Deba tadi tonga-tonga ni ngolu ni jolma na tinok panai daksae hola patuduhon hatana. Alai huddo dilekon deba ta hatana tu jolmai mar dohot tada dilekon pabua deba tana solo munggil-lunggil di bagasan hatana. Pabua deba tana solo muba salilik sosaut na hinatahonna ikon hot doi bana disi. Jala tada nabi naken di debatai mahali butongan patuduhon tu tonga-tonga ni selalu kujolma di portibion bahwa ketika melihat pelangi yang beraneka warna tersebut itu adalah pertanda daripada kasih Tuhan Allah. Molo marede hita danak najulu pelangi nitna patuduhon holong ni rohani debatado hita disi. Bukan hanya dinyanyikan begitu saja, tapi kita pasti teringat. Itulah janji dan tanda yang diperbuat oleh Tuhan bahwa Dia mengasihi semua ciptaannya, dan melalui kasih setia Tuhan Dia nyatakan dalam kehidupan manusia tidak akan mendatangkan hukuman air bah. Jala di bagasan asini rohani debata di patuduan di bana domar ite Yesus di hokop dong ita di palua ita sian gonggoman di dosa hamatiani, sehingga kita menjadi orang-orang yang berhak untuk menerima kehidupan yang kekal. Dang begabe jol masih humok kita siripas sonotok kita alai nunga partoha pita di angguluan saliling nililing nai holong ni rohani debata laus disido targobar di padani. Jala molo mared DP ita berenga maau di bulanan nita imatadda ni holong ni rohata di akka dongatta namar padan pabuai ngotot tamatotong nah dongatta marpadani alai kosatia do hita disi unang dohatata madok berengau di bulanan nita imatadda ni holong ni roham tuau imatadda ni holong ni rohaku di hojala di sima hita marsita tapan ape daudo siani rohata laus disima tarida bahwa hita naplin plado hita di ngoluon akan porsia di debata dan jadi pelin pelan bagi anak-anak kami bahwa Tuhan telah berjanji akan mengasihi manusia dan tidak mendatangkan air bah lagi untuk menjadi hukuman bagi manusia. Kasih setia Tuhan Allah dinyatakan juga yang terbesar kita lihat melalui kehadiran Yesus. Hari ini saudara berjanji bahwa saudara akan setia sampai mati untuk percaya kepada Yesus. Besok, kalaupun ada berkata cinta sama kamu dan mengajak banyak jalan ke Roma, tapi ke Roma yang banyak jalan, kalau ke Tuhan tidak pernah ada 1000 jalan. Hola Yesus do nama dok, au do dalani dohot aheon. Tanga dong nasaha tuama iya somarite sianau Yohanes 14 ayat on. Kalau Yesus berkata bahwa Dialah menjadi jalan kehidupan, kalau Dialah yang menjadi pengantara untuk kita, jangan karena cinta maka kita meninggalkan Yesus. Jangan karena kita melihat gantengnya orang lain gampang kita meninggalkan Tuhan Yesus.
tapi tetaplah setia kepada Kristus Yesus seperti janjimu hari ini, bahwa kamu harus setia kepada Kristus apapun yang terjadi, tidak akan pernah meninggalkan Tuhan Yesus, dan akan tetap meminta kepada Yesus supaya Yesus mengasihi kita. Itu yang tetap kita pegang. Bila kita menjadi orang yang pelin-pelan, tidak ada artinya dalam dunia ini. Kita tidak akan bisa sukses dalam kehidupan kita kalau kita pelin-pelan. Kita akan menjadi orang yang paling yang hina nantinya kalau kita pelin-pelan. Karena apa? Karena kita akan dihukum oleh Tuhan Allah. Karena itu setialah senantiasa dalam hidupmu, hanya percaya kepada Kristus Yesus. Minggu kita hari ini bertopik janji dan kuasa Allah. Kalau Allah berjanji, itu adalah menjadi tanda kehidupan bagi kita sekarang. Kalau Allah berjanji, tidak pernah akan berjanji Tuhan Allah yang bukan menjadi kehidupan bagi kita. Oleh karena itu Tuhan Allah yang kita sembah, yang kita percayai adalah Allah yang pemurah, Allah yang pengasih. Dan bila Ia berjanji, tetap janjinya kekal. Sampai kapanpun janji Tuhan pasti digenapi. Dan ingat, kalau Tuhan berjanji demikian, kita pun harus berjanji seperti Tuhan yang setia tetap dengan janjinya, supaya kita memperoleh kehidupan yang kekal. Amin. Mari kita berdoa. Maulia tema Tuhan, di paingot todo kami marhiti hatam sadarion. Di bagasan uhum mi Tuhan, ubal gado holong. Iha holong iho do kami sudi col manatino pam, dang ripasonomu be marhiti aek nasumar. Alai dilehok kodo padanmu Tuhan, songon tadda di ngolu nami namar padako, dilehok kodo halibutongani, diobun asai maingoton nami Tuhan, parholong roha doho, caladang bemadau kami siako. Alani ale Tuhan, upasat kami tuhoya nakonmu namar padan sadario doto, naradi mangihutoko, alani pargugui nasida, cala pahot hapor siaw nasida totong, sudi nasinakapan ni huriam, patulus ma Tuhan, rodi akka, rencana, si patupaun ni huriam, tu akari nanaing ro saya patulus mai padao nasa akka abat-abat di nama rapot panitia di nalaho manggarar tano naong tinuhor ni huria ali Tuhan saya ukap rohani ruas lau mangalehon tanggung jawab na parsitutuon pabua na totong makirim siako hami Tuhan di pasu-pasu dohot ngolu ali Tuhan asiroham nang akka sakap nami be marsada-sada patulus mai nang ruas ni huriam na di bagasan parsahiton say pamalum manasida ngarite Yesus Kristus caloma tangiang nami amen. Mare deita laus tapasahat peliata. Nah
Kani tuhata nueng sahat maita tuacara maka tidak kon haporsiaon na kaya nakota mare de maita. Marite-hite goar ni debatama anak doto di parbadia. Amen. Jongjong mahamuna toras ni nanayang makatidako na porsiyaw na. Amu alena toras ni danakon, di dahamudo nuaing yanakon muna haholongan ni roha muna, jongjong dison. Tama jumolo madok mauliate hamu sadarion tu debata alani sudi asini rohana nasai laon ai di pangulu do nasida rasi rasa nuaing jala sanga di boto nasida hatani debata dohot dalan tuhangoluan alai tamado ingoton muna sadarion akapabahenan muna tu akayanakon munaon aidang dilekot debata kadak danakon tuhamu asa dongan muna mangulaulaon saping alai asa ditogu cala diajari hamu do nasida mangikuton hata ni debata ido bahen na dilehon ditangya ko kamudo ganu pari yanakon munaon nasailaon asa unang mago nasida molo dihilala hamu nuaeng kurang ni pabayanan muna taringot waka yanakon munaon tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna martangiang mahita alia manami amani nasa natargoar ama di banua gijang dohot di tanon sai tangihon matangiang namio cakon maka dak danakon gabi anakonmu asi maroham lehon matod di parbadia tu rohan asida asa gabe sisian munasida rodi saliling nilileng na molo tung nahurang pabayanan nami nasay laon tu nasida say sesa may say unang matar gasip nasida jala unang loas mago manangise nasida binahen ni pangalaho nami asi maroham sahat utanganmu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Hudul mahamu akan atoras hamu akada danak nahina holongan ni debata na jongjong dohamu nuaeng di jolo ni debata nama mereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni roha ni debata daktar bahen hamu be marsidalian sugut diari paruhumani molo ingot rohamuna diakari ni ngolu muna naung salpui tama madok mauliate hamu tu debatala ni sudia sini rohana jala molo di ngotamu akapabayanan muna na soture tama marsak be hamu sadarion marningoti buan hamu maluhut na tutuan Yesus asa disesai ala ni mudarna nausehu moko pardosa na manopoti dosana alai paubah hamu marohamuna uhut pukahamu maparangin ay baru olat ni sadarion asadalanan muna dalan nagugoti namar hapatean tuhangoluan si saleleng ni leleng na atong alusi hamuma na husuk kutonon di jolo ni debatan dohot di jolo niyak kadongan na pungudison di parhatu turoham dohata ni debatan na ginuruhon mo na sailaon holanido dalan tuhangoluani alusi ma
Olo doho sian nasa roham tumudalhon saluhut dosa. Jala olo doho tujuluanon mangihutton hatani debata. Rodi hasusuda ni bohalmu alusima. Olo doho makanguluhon haporseaon nasitongi. Nahinatidakkon ni huria Kristen Protestan. Songon natar surat di padan narobi dohot di padan nai baru alusima. Atong marpada dohamun waeng dohot debatana badiai di jolo ni huriaon tunguna ngosehamu sai burjumahamu marningot saluhut nai asalam hot hapor siaon muna ali amanami jala di mata nami suruh makot di marbadia rohanami di marti Tuhan Yesus Kristus lehon hami rohanami pahilinganan nolat nyon rodi sadili suraton jala sahabi majus sudi naung kului kami saai pau ujung mau laun lakinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudi unang tuhamaguan sukut manangisi siang kamion tugu jala iring-iring mahami ganupari asa sahat kami Tuhan ngoluan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hati dakon hamu maju kaon muna rap madok. Manis Maria, gabi-gabian seton di perbadia, adalah suatu Tuhan. Hidup Tuhan tanah menawan dari bangunan 100, namanya tak baca di yang dominan silam. Natua kebetulan dulu tentang manula mangulu dari patolukon, nama naik ke surga, lalu dulu siapu di kebata Jehovah, nama naik akan lunas keputusan. Sisi maibana mai pangulang surga tu tanahon, mamumi halang nama ulu dulu namate. Au bersea di perbadia, jalarong sada kuliah nabadia, kuliah atau panihala Kristen akan nabadia. Berhut dia sesani dosa, berhut dia kain amandok, mulak mangurus kubur daging kalok namate. Berhut dia mangulu anak surah sudah. Amin. Ata si paingot di si Maria Afriani Herlina buru si torus ay ganup na makatidak konau di jolo ni colma ido hatidak konoku di jolo di damang na di banwagi cangi Matius 10 ayat 32 sai burjuma horasi rasa mate dungi tapahonoku matu hotupal hangoluani parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi aido hangoluani apa Hata si paingot di si Priscilia Destini putri boru siagian molona holong rohamuna diau radotan muna doa kapatik Yohanes 10 ayat 15 sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonop kumatu hotupal hangoluan parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi aido hangoluan amin. Kalau amu mapasu-pasu sia Tuhan debata matai doot sia anak na Yesus Kristus Tuhan tai doot sia tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa na jat. Jala di pargugui mangulahon nasa na denggan. Amin. Hata si paingot di si Clara Yemima hot mauli boru si dabutar pangi do hamuma sai na lehonon na do tuhamu lului hamuma sai na jupangat do hamu tuktuhi hamuma sai na ukapon na do di hamu Matius 7 ayat 7 sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hangoluan parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi
aido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Agnes rotua tiominar borusia turi ai Jehova do namar basa-basahon hapistaran sian pamangan na doro parbinotoan dohot abisuhon poda 2 ayat onom sai burjuma horasira samate dungile honokku matu hotupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido hanguluan. Amen. Calo amu pasu-pasu sia Tuhan debatama tai dohot sia anak na Yesus Kristus tuat tai dohot sia tod di parbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mangulahon nasa nadengkan. Amen. Hata si paingot di si Jelita Francisca Borusia Turi sai matahon nalidangi cala bereng natigori ai sai hadameo do ujung ni halak si songoni Pesalmen 37 ayat 37 sai burjuma horasira samate dungile honokku matu hotupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Audrey Stefani Borusi Majutak sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami Pesalmen 10 ayat 12 sai burjuma horasira samate dungile honokku matu hotupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido hanguluanmu. Amen. Jalo amu pasu-pasu sia Tuhan debatama tai dohot sia anak na Yesus Kristus tuat tai dohot sia tod di parbadia sai didongani mahamu maralohon nasa na jahat jala dipargugui mangulahon nasa na denggan. Amen. Hata si paingot di sirut Yohana boru tabunan marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani ulahi mamadok marlas ni roha mahamu Filipi 4 ayat 4 sai burju mahorasira samate dungile honokku matu hotupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido hanguluan. Amen. Hata si paingot di si Sulastri Eprilin boru pajaitan alai tar patupaibana do adul lumobi sian natapangido manang tapi kiri hobar tuhagogo namakorhon di bagasan ita Efesus 3 ayat 20 sai burjuma horasira samate dungile honokku matu hotupal hangoluan parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido hangoluanmu. Amen. Kalau amu pasu-pasu sia Tuhan debatama tai dohot sia anak na Yesus Kristus tuatai dohot sia tod di parbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mangulahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Laura Florentia Hasianna Borusirai mertua manalabok roha ai teanon nasida do tanon Matius 5 ayat 5 sai burjuma horasira samate dungile honokku matu hotupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido hanguluan. Amen. Hata si paingot di si Kristin Natalia boru hutagalung ai di dokdo ditiki parasia doho hutangihon
Jala di hari haluao doho hurupi, nuaing matongon tiki parasian, nuaing ma ari haluao ni. 2 Korinonom ayat 2. Sai burjuma horasira samate, dungile honokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruan mi, aido angoluanmu. Amen. Kalau amu mapasu-pasu siat Tuhan debata matai dot sian anak na Yesus Kristus tuatai dot siat tod di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mangulahon nasa nadingkan. Amen. Hata si paingot di si Amara Chelsea Tesalonika boru tapu bolon. Unang girgir roham manguloy piri-pirion. Ay maringan di bagasan rohani halak nao todo piri-piri. Parjami tapitu ayat sia. Sai burjuma hora sirasa mate. Tungile honokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi aido hangoluan. Amen. Ata si paingot di si Angelica konferensia boru sida butar. Alianaha sayunang tuison pangajaran ni Jehovah. Jala unang hagitikon picak-picangna. Poda tulu ayat 10 sada. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi aido anguluan. Amen. Kalau amu pasu-pasu siat Tuhan debata matai dot sian anak na Yesus Kristus tuatai dot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mangulahon nasa nadingkan. Amen. Hata si paingot di silas Riana boru na ibaho. Pasu-pasu ni Jehovah do mabayan mamora. Jaladang mardongan hangaluton di bayan. Poda 10 ayat 22. Sai burjuma horasira samate. Dungile honokku matuho tupal angoluan. Parangeon mahata ni debatana ginuruan mi aido angoluan. Amen. Jalo mapasu-pasu siat Tuhan debata matai dot sian anak na Yesus Kristus tuatai dot siat tod di parbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargugui mangulahon nasa nadingkan. Amen. Hata si paingot di si Rinaldi Stephen Naibaho. Marhaposan tu Jehovah mahosian nasa roham. Jalaunang marpangusade aku tu pikiranmu sadiri. Poda tulu ayat 5. Sai burjuma horasira samate. Dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi aido anguluan. Amen. Hata si paingot di si Richard Gordon Hamonangan sinurat. Martua masih baik dame, ai goaro donasi da anak ni dewata. Matius 5 ayat sia. Sai burjuma orasi rasa mate. Dungile honokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahata ni dewata na ginuruan mi, aido hangoluanmu. Amen. Kalau amu mapasu-pasu siat Tuhan debata matai dot sian anak na Yesus Kristus tuatai dot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mangulahon nasa nadingkan. Amen. Hata si paingot di si Brian persada Kartagana si tijap. Ibana balik mangalehon gugu tunaloja.
Jala di pargugui situtu akan nasomar gelok. Yesaya 40 ayat 20 sia. Sai burjuma ora sira samate lungile honok kumatu otupal angoluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido angoluanmu. Amen. Hata si paingot di si Hegel Nobel Kurniadi Pasaribu. Parmulan ni hapistaran. Oddo tuhori hapistarani. Jala tuhor hon sadok naniomom tumuhor pangatusion. Poda 4 ayat 7. Sai burjuma hora sira samate. Dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido hanguluanmu. Amen. Jalo amu pasu-pasu sia Tuhan debata matai dot sia anak na Yesus Kristus tuat tai dot sia tod di parbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui mangulahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot di si Timoti marpau, molo marbaga-baga ho tu debata, unang marbeda ho pasahaton. Aidang lomoro hana mida halak naotoi. Manangape naong binagabagahonmu, ikon gararonmu doi. Parjamita 5 ayat 3. Sai burjuma hora sira samate, dungile honok kumatu ho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruan mi, aido anguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Yogani Yehezkiel si tanggang ale anaha sairaduti makahataki jala pajop tu bagasan roham akka tonaki poda pitu ayat sada sai burjuma horasira samate dungile onokku matu hotupal hangoluan parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi aido hangoluanmu. Amen. Kalau amu pasu-pasu sia Tuhan debata matai dot sia anak na Yesus Kristus tuat tai dot sia tod di parbadia. Sai di dongani mahomar alohon nasa najat, jala di pargugui mangulahon nasa nadingkan. Amen. Hata si paingot di si Yehezkiel Brian Roy Toku Malau. Audo mamilit tamu. Jala hupadiri hamu. Asalau hamu mar parbue. Jala samian parbue munai. Yohanes 15 ayat 16b. Sai burjuma horasi rasa mate. Dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruan mi. Aido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Pebrian nadeak pasahat madalan mutu Jehovah jala hapo si bana asaibana paturehon Psalmen 37 ayat 5. Sai burjuma horasira samate dungile honok kumatu hotupal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruan mi aido hanguluanmu. Amen. Jalo amu pasu-pasu sia Tuhan debata matai dot sia anak na Yesus Kristus tuat tai dot sia tod di parbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mangulahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot di si Michael Immanuel Sinaga. Martua majol manatotong marhabiaran. Alai manangise nama anak kangi rohana. Madabu tu bagasan ceado. Poda 20 ayat 14. Sai burju mahora sira samate. Dungile honokku matuho tupal hangoluan.
Parangehon mahatan ni debatana ginuruan mi, aido hanguluanmu. Amin. Tegak kepalanya, tegak. Jalo mapasu-pasu siat Tuhan debata matai dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhan tai dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahoma ralohon nasa najat, jala dipargugui mangulahon nasa nadingkan. Amin. Bangkit berdiri. Hamu akan apinar hamaol ni debata. Nunga gabe dongan sahuria. Jala dongan sapanganan hamu. Mangaton parpadanan nabadiai. Narga situtudo hamu ditobus. Unang ului hamu bedosa dohot sibolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoi. Asal matotong rohamu na tuibana. Jala tugihonon na dohamu masuk tuhara jaon banua gicangi. Martangiang mahita. Alea manami na di banua gicang asima roham dinasida akan pinasahat nuaeng tuho. Sai ramoti manasida marite-ite tod di parbadia. Sai pahot manasida di bagasan padan naung niuluan nasida nakin. Sai parbadiai manasida di bagasan hatam. Asatarida hapor siaon nasida tujuluanon, mar hite-hite parange nadingkan. Amen. Tatangihon makur nyakaya na kota na makatidakon hapor siaon na. Marete mahita, laos titikina marete cong-cong mahita sudi. Yang UGD 150 ayat 100.
mangalekon hatana di kita di minggu sadarion. Asa tungtakas taboto cala tahapos sekali. Nahot do padan na dinahen di debataro di sadili di delengna. Jadi ngotok padan na upahelipan. O tunasa na markosa na mangul. Rodi sudi na mardaging. Pabuan na sopamasaok ubeay na sumari. Mangaripason nasa namar daging ninna debatatai. Naikon mardala dopehita di ragam ni hamaolon siboluso di hasianganon. Naingunang ganggu rohata, ay di dok debatado tuhita sadarion. Pahotokku mapadaku dohot tamu. Pabua nasu jadi beri pasono ni aik nasumar nasa namar daging. Uhut pabua naso masa be aik nasumari mangari pason tanoon. Tapa sohot matot tapa sahat matotong dirita tu debatata. Yakon mapeli atau tu debata ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silekon lekon dadinggan dot nasa uli basa nama uli utus upasatami masian nani lekon mitu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabi uap na khusus di jolo pasu mai jala ramoti asau parase yang hami pelianon pati bulon na raca onmu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion buhai maroha nami marite-ite todim asalam utadahami gudang nisi lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Manami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangguluan siapa hari, sesama dosa nami songopanesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togio tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Go
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim. Kurian itu hatta namar pungu di bagasan sadarion parhalado dohot sudi nasa parhubas di minggu arianon pasahat ton tuhita sude ruas di uria selamat hari minggu madita jala ele helek nami tuhita sude unang lupa ita manginang saotik pe molo tapasahat tu pelian nadong poti di parade ima narikot tu pembayaran ni lahan parkir doh dalani wele-hele kami mahita asa talehon ma sian rohata horas madita salutna unang lupa ita kanatoras dohot danak na makatidak kona porsyaon na langsung do ita marulaun dabadia holal 5 menit do tangpala isi mah lo masongoni bang biaran aja kayak gitu apa aja dia roh pete maju pin tolong yang mau ikut perjamuan agak merapat ke depan dohamu akan ai sabola siamun kalau nggak ikut upangido mah tuita akan adohot marulaun nabadia ma di bagas. Yang tidak ikut perjamuan, kita boleh di luar menunggu di kursi yang di luar yang sudah dipersiapkan. Supaya perjamuan kudus ini agak lebih husuk. Yang tidak ikut perjamuan, mohon kita menunggu di luar saja.
hanya yang ikut perjamuan ajalah yang di dalam. Yang tidak ikut perjamuan, tunggu di luar. Apa? Sudah. Waduh, bukan. Kajian jo, Pak Ruar. Tangan nun dibuat Tuhan Yesus, ni kung lapay sugoy ni buat. Bueno. Mana caranya? Urian itu hata, nuaing sahat maita, tu acara ulaun nabadia, martang yang nahohom maita di bagasan ruatabi. Amen. Marede maita sa buku ede nomor 152 ayat sada.